Бука бары дорооболорун. Мин бу маннык мунньахха бастакы кыттыым уонна этэргэ дылы тыл да этэргэ туох эрэ көдьүүстээҕи даҕаны хаҥарарга былааннаммакка бу Бүлүйааналааҕы кытта нэдиэлэ буолла дии билсибиппит. Онтон бу мунньах буоларын бэҕэһээ эрэ истибитим. Ол гынан баран улаханнык интэриэһиргээн бу бүгүҥҥү мунньахха хаҥаны туһалааҕы истиэм диэн уонна ити этиллибитин курдук биһиги баһылыкпыт бу ааспыт өрөбүлгэ этэ дии да ол эрэ иннинэ көрсүбүппүт биһи Бөлүйаналаа кытта баһылык ыҥыран сүрдээх олохтоохтук кэпсэттибит. Барҕарыы фонда мантан инньэ хайдах дьаһанан туох туһалааҕы олоххо киллэрэн үлэлиэҕэй диэн боппуруоска ол иннинэттэн манна сорохтор билэргит буолуо Барҕарыы фонда сүрдээҕин чэчирээн сайдан үлэлээн испитэ ол истэҕин аайы биирдии-биирдии оҕолорун улаатыннаран ыыталаан испитэ. Холобур, ити «Дети Азии» диэн спортивнай оонньуубут, международные игры диэммит билигин бэйэтэ улахан аан дойдуга биллэр фонда буолла. Ол биһиспититтэн тахсыбыта. Эбэтэр буоллаан ити Малая академия наук диэн эмиэ бу Барҕарыы фондаттан үүнэн-үөскээн.